dia led sudah di setel semua teman, tapi masih riuh. Nah, ternyata di sini dia penyakitnya ini dia rangka lainnya. Nah, hilang kan? Nah, dilepas, nah, riuh. Nah, ini hilang kan? Nah, setelah kita cek, permasalahannya di sini dia teman. Nah, ini dia masalahnya. Ini dia. Aus dia ini. Ini dia yang goyang ini teman. Ini yang goyang. Nah, itu dia cara dia.